Mayong adlaw na. Mayong adlaw ate. Nami mga pipila ka pangutan na kabahin sa pagpanarbaho nimo isip ka isip ka mag-uuma. Mag-uuma. Unang buta na how long have you been working as a farmer? Sa Bisaya, Pila ka tuig nga gatrabaho isip usa ka mag-uuma. Kuan. 15 na katuig. 15 ka tuig. Adang pangutana. So when we hear the word about farmer, we automatically assume that male farmer, but what do you think about that? Kung makadungog ka pulong sa nga usa ka farmer nga lalaki, automatic nga mag-assume kita nga lalaki jud ang farmer. Unsa imong opinion behind ani nga ikaw babae man? Kuan, pantay naman ron ang pagtrabaho sa laki sa bachi. Magtrabaho sa bachi, magtrabaho na po sa laki. Equality na. Katulo, what is your job as unsay imong mga gipangbuhat as a female farmer, and is there difference from a male farmer? Unsay imong trabaho isip ka babaeng mag-uuma, ug unsa bay kalahian niini isip usa sa Sa kalahian ni sa laki nga mag-uuma. Laki nga mag-uuma. Ang laki mao magtaro, ang bachi mao magtanom o magbunong sa Mga gaan ra nga buhaton sa wazi. Paupat nga pangutana, how is it difficult to become a farmer? What kind of process do you have to go through in order to become a farmer? Unsa ka lisod nga mahimong usa ka mag-uuma? Unsay mga proseso o naba ni mga requirements nga kinahanglan nga agian para mahimong mag-uuma? Naba ko na yung mga requirements or unsay pagproseso. Kaya sa siguro nga na experience. pagkumit. Gig kuan pagtuon para kuan pagtabang. Limang pangutana, during the last 2 years of working in this field, what was the most dangerous situation that you encountered? Sa miaging duha ka tuig nga pagtrabaho, 15. duha pa man. Okay. Pagka niaging duha ka tuig ba? Unsay pinakadelikado nga sitwasyon nga imong naagian? Mali ko limato. Alas basak magtanom. Panguno mo last, are there any misconception people often have about female farmer? Aduna ba yung mga sakop sayop nga pagsabot ang mga tao mahitungod sa babae nga mag-uuma o diskriminasyon sa mga babae nga mag-uuma? Wa? Daghang salamat sa pagtubag sa mga pangutan natin mga rato. Salamat. Ayun, salamat. Sa